Šukar dive, pakjavale dikhutne, dikhena Bijandipe ki Makedonijaki Radio Televizija. Mancar misafiri o futsal klubi tari komuna Šuto Orizari, Šutka 1. Kote so ka kera lencar lafi baši lengoro fundiribe, baši lengoro funkcioniribe, numa taj save sa adžikeriba adžikera len ko avutnipe. Mancar misafiri, mister Bahtjar, savo sa tano treneri em jekh taro osnovača taro klubi, hem o sekretari o Esat Amet, šukar alen ko studio. Šukar akhlen tu. Me nina hari o koncepti taro adava so amende često mande avena politička nese kola, ama ajde vakera o sportski sili akava ka momenti jekh baro džandipe. Mirsad, so i ali ideja, džanava deka tumen, sine amen jekh, mislinava deka ko Bijandipe amencar, tiknencar sine tu jekh, ko Soko, sine, ko Soko, prvo than, prvo than sine. E, palo adava, so motiviringja ke te formirine jekh klubi, te astara taro početak. Pa deka na realno te vakera, me mislinum deka trebela amenge jekh asavki buti, soske me veke dujto berš inum akale čhavencar so khelaja ko turnira mal futbol. Dikhlem o kvaliteti, o kapaciteti, a dikhlem e gadžengere kobor vredinena, sar vredinena, em amen mislingjem deka amenge trebela jekh asavko klubi te phrava, soske amare čhave khelena ko javera klubija, em ola khelena ki prva liga, futsal. Bešlum lencar, kergjem lafi, pošto ola tane delo tari akaja ekipa, vakerela soske te na. So čhave, realno e khela feja prifatingje sa akava, em sa mukena pumare sredstvija so lena avena, avena ko akava amaro romano futsal klubi, so namera te vazda o romano fudbali te ana le pale ki adava, ko adava vreme sar so ine po angli. Mirsad, panda jekh te kera amenge ko adava delo, džanava deka ine tu sa, o čhave sa khelena sine javerte, tu ine da jekh ekipa so khelena sine ko akala turniri, agjaar nelegal turniri, ko ba futbol javerte. Sar i adaja komparacija kana te khele ko futsal, tare te smine sa. Pa dikh, baš adava keraja ine lafi, na sarine deka ki ekipa khelge futsal, ama te vakerav tuke deka 50 do 60% veke isi ma man gotovi igračija, kote so šaj te khela ko futsal. Znači, ate i tano Armando, ate i tano Bajrami, ate i tano Kerimi, ate o Nesimi, ate o Redžepi. Amen khelaja, trin četvrke mora te ovel amen em duj golmanja. Taka da amen prvo četvrka em više tari četvrka veke oformimi. I ne slučajno amen počingjem akana o treningja šov masek po angli, te bi okola da so nane sikle futsal te khelen, veke te uhodina len pored akala čhave veke so džanen, ola mange but baro pomoć, andre kote so amen mangaja te realizirina adava so zamislinaja le te kera le. Vaker mange sa tu pobuter baši sar sekretari, sar funkcionirela akana o klubi. Džanava deka parestar, šukar ideja, prvo te vakerav tumenge, but šukar ideja, man ine ma akaja ideja, možda angleder 10 berš, ama ine šarte, uslovija baši, ake akana ki tumen realizirinena la. Vaker mange sar akana spored tumende sa adava klubi funkcionirela. Pa dikh, pred se mangava te napomenav deka amen delujnaja sar jekh timi profesionalno. Em deka isi amen but jako sorabotka maškar amende, nane amen, demek, maškar amende razdelba kova, nego keraja profesionalno buti. Em mora te vakera deka o početok amaro tano pharo, ko so stvarno trebela amenge bari podrška sar taro mediumi, agjaar finansisko da. Neli, najšukar džanea amen sar klubi, deka nevo formirimo klubi, trebela leske financije, trebela čhenge dresija, trebela čhavenge trenerke, neli, te ličinen sar profesionalni igrači. Sepak ola avena tari prva liga, neka ola tari vtora liga, mukina pumare sredstvija, avena amende ko klubi, amen mora te grižina amen lenge, em te da len adava so zaslužinena. E akana ko prva početokija, neli, o početoki hari pharo, ama nadinava ma deka ko but sigate vreme ka nadminina sa akava, em ka ova jekh klubi kova so dolikunela e Šutkake. Agjaar, Mirsad, vaker mange sar akana funkcionirela koga formirinea klubi, sar i te objasnine mange i okova o delo taro organizirime taro natprevarija, sar ka ovel. E, pa, ko futsal, soske realno, šaj but hari da džanena, sar organizirela pe o prvenstvo. Znači, o prvenstvo počinela tari vtora liga. Znači, ki vtora liga isi amen 12 ekipe, ko ala 12 ekipe duj khuvena ki prva liga. Kote so realno amare ambicije tane te khuva ki adaja prva liga, adaleske da kedingjem amen akala čhave. Znači, sar so vakergje, sa te o početak tane but phare, ama amen inem uporna, mangaja te kera buti, em ka kera buti akale čhavencar. Keraja timski buti, kergjem jekh šužo timi, amen formiringjem le o klubi korkori lično amare sredstvendar, znači amen dingjem sredstvija. Šaj te na brojnav da dale manušen kola so inem sar, da, koj zaslužna, da, o Esati, ake me lim lencar ate, o Sali amenge ate, o Dejani amenge ate, o Ekremi amenge tari Belgija amaro phral ate, o Kane tari Belgija amaro phral ate, o Ibro amenge taro pingpongski klub so ine, ake o Ibro priključingja pe amenge. Isto agjaar jekh celosno bari podrška dela amen o Alberti Imer amaro taro Sloga Jugomagnat, o Fajče, isto dela amen ki asavke but, amen veke počingjem i daja dela členska knižka, da na džanav dali šungjen tumen, so korkori samovoljno ola da rodena te oven členja ko amaro klubi, so adale mangena te pomožinen amen te den jekh pridones ko sa akava amen kote so mangaja le, soske akava but falinela e Šutkake, e me mislinava deka amen ka realizirina le, Timski sarine zaedno, jekh bizo jekh na keraja buti, konsultacije isi amen sekogaš, em ko iklovaja so jedna cel, džanaja sarine. Avdive da so inem ki emisija, amare okola kolege džanena deka amen inem ki emisija. Ja, agjaar tano odova transparentno sa, so šukar. E sad, za te funkcionirela jekh prvenstvo, kobor trenutno tumenge love, sredstva? Džanava deka pa, od početok, da, od 3000 dži ko trin te ekvaš iljade evrija trebela amenge pare. So značinela, vakerea, neli, si amen natrešne utakmice, nadvorešne utakmice, prevozi e čhavenge, neli, hem plus falinela amenge dresija, trenerke, e čhavenge so trebela te lel pe adava. Da, kao vakerea koj najtikno minimum, te šaj te funkcionirela. Da, te šaj te funkcionirela. Bizo te len sredstva o čhave. Na, na, čhave, ola keren bizo sredstva. Bizo sredstva. Ola keren peske agjaar tani. Inšallah, inšallah te ava ko šuže pre. Me mislinava deka akale čhave nane te mukha len agjaar te, ka trudina amen sa, samo lenge te da jekh šužo, demek, jekh pridones te ovel len, te len, neli, ola čhave tale sarine familijarne, si len čhave, si len kova. Ama amen inšallah te ava ko šuže pre, amen nane te mukha len agjaar te, ka da sekaske so zaslužinela pi plata te lel. Agjaar, Birsa, so značinela jekh futsal klubi, jekh sportsko klubi, koj jekh naselba kote so i talentija baro, hem tu kedingjan, vaker tuke sa o kremija taro čhave, misli tu, tu taka hem terne, misli tu po, da, tu 30 berša da so šaj čhave. Sa iskustva so khelge. Taro iskustvo adava, me kedingjum adava taro adava iskustvo, inače poviše orientirina amen ko terni. Taka da amen na mangaja te ačhova ko akava kratka staze, primer, amen mangaja dolgoročno te kera buti, akava klubi te ačhol dolgoročno, sar so ine odobor o napredok, tradicija e. Znači, nekoj mora te ovel osnivači e klubeske. A ne mora te značinel deka sekogaš amen ka ova. Taka da so generacije ka smeninen pe, apsolutno, so generacije ka smeninen pe, amaro fokusi tano akana amen te stabilizirina amen sar ekipa, so kedingjem akale čhaven te uhodina amen ko adava futsal kheliba, so adava tano hari specifično kheliba. Me geljum, dikhaja čhaven ko Juventuso khelina, dikhlum e Nesimi, dikhlum e čhaven sa, e Armando. 4 plus 1 khela pe, 2 puta 20, intenziteti baro i tano andre, prastajba baro andre, realno četvrka trebela but te phane andre, realno javere fudbalija khela pe, ki tvrda podloga, ki sala khela. Sa i tano menlivo taro adava amen so khela ine po angle. Taka da, adaleske amen biringjem akale čhaven kova veke 50 do 60% isi len poznavanje taro adava. Em, nadinaja amen deka šužo start so apsolutno, taka da ma te ova, primer, tari nula te počina, negde amen veke vakerena amenge da be, вие сте наредните кандидати што треба да влезете во прва лига taro adava. Mora jekh buti te napomenav, amen, znači, isi amen sorabotka amare phralencar isto tari Belgija, o Ekremi, kola so ola da dena pomoć bašo amaro klubi, taka da opfatinaja sarinen. Koj so mangena amende te pomožinen ko amaro klubi, opfatinaja sarinen. Akana si, akana kaj trenirina, dikhava ki pozadina veke džala amenge deka sen veke avrijal, ko koja javer podloga za razlika tari sala. Pa, amen ama kerea akana kohezija, kerea len sarinen. Da, da, amen počingjem porano te počina, počmingjem porano taro adava so trebela te počmina le. Amaro prvenstvo počinela negde septembri. Taka da amen vakergjum deka mora te uhodina amen ko adava sistem khelibaskoro 4 plus 1, mora kondiciono te spremina amen but šukare, koristinaja nadvorešna prostorija, бидејќи ko momenti i sala trebela te renovirinen la, na džanava so isi andre ki sala, so trebela te sredinel pe, nadinava ma so tek na vreme, naredno periodi, deka ka ovel amenge ovozmožimo i te trenina andre, em te khela normalno amare domašno utakmice da, pošto amen em klubi tari Šutka, amen predstavinaja i Romen. Agjaar, sar i okolu organizacija taro celo akava delo, dikhava isi tumen redno sostanokja, e sad, dikhava isi pozitivna energija i taro narodo tari Šutka. Da, da, sekoj dikha, mora te vakerav deka but narodo ki Šutka so dikhena amen deka amen si, neli, amen novo formirano klubi, em si amen, neli, neso puti live džaja, kola. I dena amen bari podrška, nek oven saste, vakerena amenge, demek, uvek ka bešen pala amende, nane te mukhen amen te ova korkori. I odova dela amen jekh baro motiv te šaj amen ponodori te kera buti, inaku maškar amende isi amen redovna sostanokja, dikha sar ka dža ponodori, gane, kek na, sine amen za 8. april, namerno gelem ki Srbija, siem sine ko turniri, pa so osvojingjem dujto than, mada trebingjem prvo than te la, ama čhigjem e manušen ko gol andre, našti gol te dela, tali sreća, neli, narodski, ama amen sepak astargjem dujto than, kova so khelgja pe andre ki sala, fenomenalno, sekakve čhave, jako, jako khelgja amare čhave. Taka da, jekh baro pozdrav amare čhavenge da. Momentalno funkcionira neprekidno. Znači, but super funkcionira. Sar taro pretsedateli taro klubeske, dži tele, amen na dikhaja, znači, koj sar funkcionira, funkcionira najnormalno. Mirsa, tu sar pretsedateli em treneri ko akava momenti? Pa ko momenti oja. Ola dingje ma adaja funkcija man, me nikogaš na mangljum funkcija te lav, me ko napredok inum ine 30 berš, me funkcija na lelum nikogaš. Nego me inum ine adava, sekogaš adava ponizno, em ačhiljum ko adava ponizno. Međutim, me amala odlučingje, pošto isi ma poznavanje taro nesave bukja ko fudbalski sojuz, ki fudbalska federacija, akari okori, vakerela, Mirsad, jedino tutar, vakerela, nane koj, a tumen džana, mane poviše mi želba tani treneri nego pretsedateli, me funkcija na mangava, ama me funkcionirinaja sar te phene me na inum pretsedateli. Deka sarine inem ista. Taka da na kerea jekh bizo jekh ništo. Ake možda dikhlan sar najava da veke me ko dujto modul, akana 2 maj džava za trener, za licenca lava, taka da te oformima ko adava da aspekti. Isto agjaar. Sa klape legalizirimo sa, da, da. Taka da kergjem e Ganijaja da lafi, o Ganija amenge so licenca, isi amen isto šuži sorabotka lea, vakergja, koga sakate, ja vi stojam na raspolaganje, so amen mora te cenina adale manuše soj tano so licenca, apsolutno. Ako amen na ceningjem amen maškar amende, znači na trebela te dikha. Taka da ko adava aspekti mangava te organizacija amenge perfektno megju amende. Ko akala džene so nabrojgjum len tuke, isi amen sorabotka perfektno. Sekoj džanela točno pi buti kote tani. Ko igračko kadari, sar sian zadovolno taro akava momenti so isi tut? Džanava deka veke iskusna isi tut, hem čhave save so khuvena, hem tu valda kedingjan len o najšukar. Pa dikh akana, me, ili isi panda so trebela te ave tumen. Dikh, nane, ili u stvari našti sa sar ništa, nane phanlo krugo. Krugo nane phanlo. Međutim, ki sorabotka me amalencar athe, hem ki sorabotka igračencar, uvidingjem, kergjem procenka deka kalen so biringjem len tane momentalno, tane potencijalna, te šaj nešto lendar ikalaja. Taka da amen, isi amen terne da čhave, normalno isi amen hari da nekoj povozrasna čhave, taka da ne mora te značini deka ka čhova ko akava, amen sekogaš karo da, dobro dojdeno kola amenge sekoj so ka sikavel interes, hem so ka svatinel adava amen so rodaja le. Nane buti samo amen te khela mal fudbal. Akava tano specifično sport. Futsal khela. Dodeka amende nikoj ki Šutka na khelgja futsal. Ja, ja. Akala čhave sine mange mora te priznajnav soske amen da generacijski khela sine. Me da sar Mirsati, znači, ma nane ma vrska taro futsal, apsolutno. 5 plus 1 ko betoni. 4 plus 1, plus, me khelgjum 5 plus 1, me khelgjum ko baro ko 10. Ajde ko baro mange našti vakerela nikoj, soske isi ma poznavanje, džanava, me ingjum klubi, me ingjum treneri, isi ma poznavanje. Međutim, o futsal tano podijaver buti. Akana so keraja, koristinaja o iskustvo e Armandoskoro, e Kerimeskoro, e Bajrameskoro, e Nesimeskoro, e Redžepeskoro. Kedaja adava iskustvo. Na me realno mora te vakerav tumenge deka me but bešava ko internet akana. Znači, mora te prostudirine, mora te kere, mora te... Sa nevo. Sa nevo i mangja adava. Akana taka da, ki sorabotka igračencar, me mislinava deka akava timi so odberingjem le, deka akana šuže uspehe e Šutkake, hem e Romenge, hem deka nane te razočarina len ko niso način. Isi čhave save so khelena sine futsal, Roma i avrijal da, kobor sine lenca, te kero Fajčo, pa na džanav koj so čhave. Valda isi tumen onaka sar sovetniko, sar so muhabeti te olea, džindži nešto. Pa adava da napomeningjum deka o Ibro veke, bilačho sa asavke te kheden. O Ibro veke kergja tano lafi e Fajče, o Fajče dela amen celosno podrška. Hem isto kergjem amare o Albert Imer, tari sloga i o Magnat. Taka da ov da dela amen celosno podrška, veke o pretsedateli tari FFM leske tano soigrači, neli, zaedno ki sloga i o Magnat. Baš. Zaedničko tituli sine. E, ki, taka da isi amen lendar da, znači, podrška, hem sar so isi amen celosno, džan so interesno lenge nevo nešto. Hem isi amen, me našingjum negativno nekoj te vakerel baš akava sa so keraja le amen. Taka da me nane te razočarina nikas ko akava momenti. E sad, so bi vakerel tu poveke ko kova, kobor organizacijski tumen šaj te snosinen tumen ko akava vreme, iako džanava džana tari nula, ama mora te oven hrabra, soske sekogaš o hrabri. Pa dikh, me napomeningjum ko aver da, deka organizacijski siem okej. Finansiski siem so vakerea, siem but slabo. Ama me nadinava ma deka ka ovel amen bari podrška taro sarine akava. Posle akava so kergjem sa e Šutkake, so angjem jekh, ko sa o nasave so isi, neli, futsal klubija, ko sa o. Me mislinava deka pala akava ka ovel but javer ki Šutka. Deka ka džangavgjol o fudbali ki Šutka. Ja, soske sine pelo ki jekh but tele. Amen vakerea deka i te na ovel da amen sredstva, amen siem spremna te finansirina korkori, kozom so šaj, ama nane te mukha o klubi te ovel agjaar, nane te mukha le, ka sikava deka amen da šaj te sikava o romanipe ki celo Makedonija, deka amen da postojina, hem deka šaj taro akala romane čhave te iklon vrvna fudbalera. Samo te vakerav tumenge deka akava salde na samo so pravela sar sportsko duho, nego akava vazdela nesavo socijalno aspekti taro romano terni. Soske tumen najverojatno ponadari ka oven upri tumen deka šaj i tikne kategorije te keren, kote so ka čhiven nesave, hem ka vazdel pe rast taro socijalizacija, edukacija taro sport, hem ko odova tano sport but, but džani pasta. Adaja tani amari ideja. Pa veke, sali mora te najavina deka amen vo slučaj mukava rezerva, mada me namere amaro cel tano adava te khuva ki prva liga, znači, odma kerea dujto timi. Terne čhave, so 17, 18, 16, ola te počine odma ki vtora liga. Taka da, akalen tari vtora, ki prva, kala so nekoj ki zalaska karijera, znači mora te kera amenge, Ja, pogoni, te ane, pogoni. Pogoni te kera amenge, taka da te kera, inače, amen normalno isto agjaar udžakera but bari podrška tari opština, taro gradonačalniko, taro soveti opštinakoro, so nadinama deka ka dena amen celosno podrška ko so adava. Amen koga ka ola kana phravde oglas baši programa za sport, za financija, amen ka da amenge amari programa, ka da amenge amare planja kola, so adale amen bešea pala adava te da len odčet kote sar so trošine em so kere, bideјќi amare troškija tane but bare, amen khela vo nivo na Makedonija. Ja, ja. Znači, šaj dži ko Ohrid te khela, dži ki Gevgelija te khela i vtora liga, isto i prva liga tane agjaar. O troškija tane bare, ogromno o troškija, isi amen kotizacija unapred platibaske, pa registracija igrači isi amen, pa članarine isi amen e klubeske, znači, adala tekovna bukja, bizo akava te kerav oprema, trenerke, fudbalja, kola, nekoj saste mora te blagodarinama amare phralenge isto agjaar tari Germanija, so doneringja amenge ola dresija. Fudbalja, fudbalja, dresija. Isto agjaar tari Belgija o čhave so preku koje kreme ola da pomožinen amen. Samo vakerge ka zamolina tumen javno na mangaja te vakeren. Ja, isi agjaar. Pošto mangena nekoj anonimno te ačhol ola so pomožinen amen. Pored akala amare členska knižke da so kere. Em normalno amen akala 7, 10 žene inem spremna. Znači, amendar da te da, samo o klubi te džal. Da, ko momenti isi amen ko Šuto Orizari futsal sala, mora te kera odova da lafi. Da. Kote stvarno, kote no funkcionalno phena sa uslovija te šaj te khelo pe o vtora liga, prvenstvo, agjaar tumende. Ko momenti tani ko dejba tari koncesija, kote so pakjava pe ka vreme. Ne ka lela oficijalno, em najverojatno ka ovel tumen sorabotka olencar, a i Šutka o gradonačalniko javno akate da vakergja, 1 miliona denarija deka ka ovel budžet za sport, za akava berš, na džanav tumen kobor delo ka aven akale beršestar, ama vakergja pophravdeste ka ovel o budžeti sporteske, sebepi i duri ko 8 septembri, akana 8 april, u stvari, kova sine oficijalno o govor, prvo čhivgja o sport sar jekh taro najbari investicija so planirala te kerela. Verujnava deka tumen ka oven delo taro asavke leskere planija. Apsolutno, sepak lafi za Šuto Orizari. Me veke ine ma kontaktija, znači me šungjum deka veke i sala i tani dendi, veke odredimi tani i sala, ka lel o Napredok, znači, o fudbalsko klubi Napredok, fudbalsko klubi Napredok, znači, o Atej tano, o Fadili tano predsedateli, o Ljaljo me potočno amali, pošto 30 berš khelgjum leja zaedno fudbali. Taka da amen posle adalea ka kera leja memorandum, normalno dogovor. Amen mangaja te khela o domašno utakmice te khela len ki Šutka. So adava da cel amen kergjem le, o klubi amen te khela ki Šutka. Da amen te pobudina hari o sport, me nadinava ma deka amen koga khela utakmice, deka i sala nae te resel amen andre. Da. Nae te resel amen, taka da adalea amen mangaja te vazda o romano čuvstvo amaro, o sporti ki Šutka, te vazda amari naselba. Ne slučajno da o anav i tano Šutka, em edinica tano, značinela deka prvo romano futsal klubi tano, taka da isi amen relacije kola so sovpadninena pe akalea so amen mangaja. Taka da na dikhava niso problemi te ovel da bi amen te khela ki Šutka andre, em te predstavina normalno gordo e Rome. Ja, e sad so bi dopolnina ko celosno akava? Ništo, me bi samo vakerava deka pozdravinava sa amare fudbaleren, kola so hrabro lele potek, so ale amende ko klubi te khelen ki Šutka, kola so mukle sa pe klubija, avena ki Šutka te khelen bizo pare, ama adava mora amen te cenina le. Znači, manuš kova so mukhela pe sese, avela Šutkake, znači, ov mangela pi Šutka, mangela te digninel o romano fudbali. Hrabro te treninen, mangaja te ovel jekh ko najbaro nivo, ko najšužo nivo te ovel, ola ma te skinen pe baši ništo javer, osven samo te treninen, amen sem adala kola so ka ana lenge sa so trebela lenge, amen sa so napomeningja o amaro predsedateli deka ako trebela, amen taro amare sopstvena budžeti ka da, ama adava klubi ka postojnel, ka khela. Akana nadinava amen ko amaro gradonačalniko, ko Kuco, deka ov da ka pomožinel amen but ko amaro futsal, soske kaj tano prvo klubi Šutka, futsal jekh ki Šutka. A i nane da but realno sportska klubija, da. Ko sa o naselbe isi asavke, ko sa o futsal, nane da, boks isi. Ko sa o naselbe isi sar futsal klubi postojnela, ki Šutka nane da ka vreme, e kaj da iska da amen phravgjem akava, soske amare dikhindoj amare čhave so khelena ko javera klubija, soske te na phrava amen da, te na phrava le ki Šutka. Adava kergjem le da, em mislina, nadinava deka ka ovel but bari sorabotka amare gradonačalnikoja, em sa okola so mangena te pomožinen klube, phravde nek udara, neka aven, nek bujrum, neka pomožinen amen. Kobor, isi Ministerstvo za sport, kobor ko adava kontakti džana, džanava deka ola isto agjaar šaj te del pe, osven lokalna samouprava i o Ministerstvo za sport da nudinela dosta sredstva i na džanava, i akana o momenti sine angleder agencija sar vaučerija, akana sine. Amen em nevo klubi. Taka da amen akava na astaraja akava periodi. Tek amen, znači, koga takmičina amen taro septembri naredno beršeske, znači, amen kova normalno korak. Mora te napomenav jekh buti, te zablagodarina ma Zuku Stetovo, dingja amen majice za trening. NN Market tari malo čhava maro isto, em o Pinari akana dingja amen, o kafiči isto dingja amen majice trenikoske čhenge, možda dikhena ko kardoni so džala da, em amen ponašinaja amen profesionalno strogo. Znači, nijekh igrači bizo pi majica na smela te ovel ko trening. Znači, angjem jekh kredo, angjem jekh disciplina, na mangaja te ovel onaka, i astarge pe, pa akala nane len niso u redu, nisi disciplina, niso god. Na, na. Isi amen sa, mora te... Profesionalno. Apsolutno, pa vtora liga khelea. Džaja gadžencar khelea. Javera na Roma soj tane. Koga šaj ola te sikaven jekh šukar disciplina, kova soske te na amen, soj nema amen. Soj tane ola pošukar amendar. Em mora te napomenav panda jekh buti, deka o Armando gubinela po status reprezentativco, tari prva liga avela ki vtora liga te khelel, em isto agjaar mukena pumare stresija, pale napomeninava, samo bašo akava klubi. Znači, te našave status reprezentativec, adava i tano, Akana, ko akava momenti futsal reprezentacija baš isi baš akana, na ine povikujmo, na ine povikujmo, soske olenge vakergja, da, vakergja, me ka džav ki Šutka, me ka khelav, veke panda akana ov dogovoringja pe klubija, deka ispisce ka len amenge maj mesec, sa akala so khelena futsal. O Nesimi da, o Redžepi da, panda so isi registririme ate, o Emiliano da čhave, ka len pumare ispisce, ma amen ka registririna len amende ka. Znači, dikh, kola riziko ola kerena, i amen samo daja len motiv, amen obezbedina lenge sa, samo ola neka počinen. Da, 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 akava i tano baro, baro čekori, bašo akala em hrabro čekori. Tut veke isi tut gradimi karijera i nane tu za palal. Akana o Železarsko ki prva liga. Oja, isi amen odoriga da si o Redžepi. O Redžepi mukela o Železarca, avela ki vtora liga. Ola faktički khuvge ki prva liga. Khuvge ki prva liga. Taka da, znači, tano jekh baro motiv e čhavenge, ama i povik dži o gragjanja da, te dikhen deka koga isi želva te pomožina. Mora te vakerav akava jekh. Deka o čhave vakerge, i tu na ovel amen sredstva, amen ka finansirina, vakerela. Realno, realno. Verujum deka do kaj sine želba te kerel. Na, na, kerge peske kohezija mali pa maškar peste, maškar amali pe. Sine but bara. Pa vakerela, me veke duj berš inum lencar. Da. E me džanav len sar dišinena, više, me džanav len sar dikhava, kerava sa, osetinava, amen inum sar jekh familija više ate. I me točno džanava so mangena. So mangena. I osetinava koga kerena lafi, na be, džaja dži ko kraj, amen keraja akava. Džana, adava tano but baro motiv. Baro motiv. Ko igračija motiv, ki uprava motiv. Koga ka spojnela la duj bukja, znači, avela o kvaliteti, avela o uspeh, avela, normalno da. Mora te vakerav deka me posledno vreme pre te zapoznav ma e čhavenca, me povlečimo sum taro sport voopšto. Akana isi ma jekh čustvo deka našti te sovav, našti sovav, mislinava sar te kera, sar te anav o finansi ko klubi, sar te pomožina e čhaven. Dikh akana ko motiv dena amen. Ola mangena korkori te finansirinen, soske te na pomožina amen. Sar, ja, sar uprava. Sar uprava, na primer. I me da, kek, mi sar ne tamo kakva, jer te amen mora te prodolžina. Da, me inum uporno, džana tumen deka me inum uporno, me na predava ma. Mora te vakera deka ov da i uporno, dosadinela amen, non stop vakela, ajde sad pira kari piro kote mora. Mora te priznav deka hrabro čekori lelen, tari nula te starturen jekh buti. Džandindo kaj nane tumen dumo taro start, soske sekona koga nekoj formirela, nekoj formirela so isi le finansie, e formirela klubi, soske angleder više isi le finansisko konstrukcija jekhe beršeske, so tumen isi tumen želba, volja, mangipa, ama nane tumen finansisko konstrukcija, so pakjava kaj kinena ka sredina. Noviteti tano ki Šutka, interesno i tano ki Šutka. Inače, o klubi pale vakera formiringjem le amen lično taro amare sredstvija, si amen rešenie, centralni registar, pečati, tekovna sostojba, žirosmetka, potpisnike inem ki žirosmetka, duj džene na jekh dženo, znači, eden bez drug te na kera. Mangaja te kera ko jekh šužo profesionalno, em ednostavno te ovel amen doverba maškar amende. Sar akana ko momenti, te irana amen hari ko fudbali, o futsal, o fudbal, kobor tano akana, džanela deka isi le razvoj ki Makedonija. Em deka i makedonsko reprezentacija akana počnela uspehja da te kera. E o klubija da soj tane kola. Sar tumen dikhena le, dali isi prosperiteti ko futsal ki Makedonija? Isi, isi, ale ma da but isi prosperiteti. Šaj te vakera deka ulo but aktuelno amende ki Makedonija, a na samo ki Makedonija, avrijal. Da, počinela te bar, znači, ake veke o reprezentacija, o kupija da so khelena pe, znači, kupi isi tu tari vtora liga. Počinea kupija te khele. But interesno, sar te vakera, orientiringje pe but manuša ki Makedonija, but klubija ko futsal da. Znači, nane gradi kote so nane le, pa da, pohari troškija, pohari troškija taro baro fudbalja, pa dikh akana bašo troškija, zavisno ki koja liga khelea. Da, kola pobare. O pobare lige, olen isi le normalno troškija. A dodeka akala, ali sepak vakera deka o futsali tano but aktuelno ulo. na samo amende, avlija da ki Evropa i tano futsal. Veke ki o čhave so organiziringje turniri ki Belgrad, 4 plus 1 khelena. Znači, počinge više ko adava sistem, o turnire so učestvujne. Negde khelaja panda 5 plus 1, ama negde rodela pe 4 plus 1 te khel. Akana sien sine osmija prema akana ki Serbija, vake po 4 plus 1. Sar naklen ko adava delo. Dali prvo turniri tumenge palo formiriba? Prvo turniri amenge ko 4 plus 1, taka da baš gelem adaja ekipa kote so mislingem nešto te probina, kerija, probingem, dikhlem, inem zadovolno. Sar i konkurencija te akana? Da, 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 da. Isi jako konkurencija, adala o čhave tane isto futsal khelena ki Srbija, ko Bujanovac, sar ine Zufo, KMF Zufo i tane ola. Em odma smeningem amare telefonja, odma razmeningem, kergem, em vakergje u slučaj, ako prvo trening so ka ol tumen ki sala ili pre te počinem, vakerela, mangaja te ava tumenge gostija te kere prijateljsko utakmica megju ki Futsal Srbija, amen tari Makedonija, tari Šutka, Roma. Veke si amen kontakt. A romano klubi odova? Romano klubi, romano klubi. E sad te irana amen panda jekh prašanje, sar bi planirinena ko akava idno periodi, sar te organizirinen celo akava, soske sekretari, ake ade o vrske si. Ade o vrske, te organizirinen e klube. Amen sa dodeka nane amen financija, našti te organizirina amen, neli. U stvari, organizirina amen baši o treningija, neli, si amen. Akana si amen pre se trebela te registririna igračen. Trebela te registririna igračen, trebela te platina lenge, neli, kotizacija, trebela te platina lenge sistematski pretek, neli, pretek, neli, te ka, kova i talo sasto, klubsko članarina. Odova više siem spremno, odova kergjem buti. Taka da, okej, mange odova i baro predizvik, taka da, ama nane. Taka da akava nilaj adžikerela tumen o organizacijski del te šaj te Veke amenge spremno, ama nešto, pa nešto deli si amen pana te šaj te realizirinel pe. Me veke predangjum o dokumente ke Fudbalska federacija na Makedonija, ko FS Skopje, samo udžarava panda jekh potvrda, kote ka khelav o domašno utakmica. O domašno utakmica. Znači, me na mangava te khelav domašno utakmica avrijale tari Šutka. Inače, amen mangaja te khela len ki Šutka i nadinava ma deka ka dobinava adava dokumenti, deka me ka ingarav ki Fudbalska federacija, ka vakerava lenge deka khelava ki Šutka utakmice, so adava amenge gordost tano, sa e Romenge tano. Nadinava ma deka ka ava, ka uspejna dži ko adava da so, ko kova delo registracija članarine veke tane e čhavendar, me počingjum te kheda o esati izvodija, lična karta, registracija, knižke neve, soske ema kalenge so i tane registririme ko klube, mora maj mesec te la lenge ispisnice, da bi amen te registririna len ko amaro klub. Ko adava administrativno delo inem veke 80%, 80, 60% završimo. Taka da samo registracija članarine, samo amenge but i bitno o dokumenti kote ka khela o domašno utakmica. Da, adava so bičhale. Preduslovi tano adava. Amen okola izjave, kola tekovne sostojbe, rešenie centralni register. Sar la bukja, sa i tane završimo. Sa i tano završimo, amen em okej sa te. Samo panda adava dokumentu džere, kote ka khela o domašno utakmica, te dostavina lenge. Deka ka tumari želba ka ispolnil pe ko Šuto Orizari. Apsolutno, amari želba, najviše amari želba tano amen te khela ki Šutka. Akana, inšala te ave ko amare ko adava svečano otvaranje, znači, ka kera le ki prvo utakmica, amen sa o mediumija so podržinena amen, znači, ka vikina len adava transparentno ka ovel tano, taka da, ka ovel vikimo i o gradonačelniko da, i opština da, o sovetnikja da, taka da, da tano e Šutkakoro, nae ništo posebno te vakera. Isi amen jekh ideja ko but baro nivo te kera le. O start, o start te kera, ko but baro nivo. Isi amen asavki vizija, isi amen želba, pre so igrači isi len želba asavki. Te kera jekh bum, koga počne o startno, em agjaar te da ka aven ne, o rezultati ka aven samo po sebe, nadinava pozitivno. Em isi len najbari želba čhave, lengiri želba tani deka ka khuva o berš amen ki prva liga. Da, eke sezonaja naredno to više ki prva liga. Veke ola sali pendžaren i vtora liga. Ola khelge ki vtora liga. Ko Juventus, em čhivge Juventus, džanena okova, o šanse kobor i tane, vakerela, ola dena ma but pobaro motiv, koga i tane samouvereno pri peste. I vakerela, amen, pod navodnici, mangaja ki prva liga te khuva. So amen, me sekogaš mukava rezerva, na ačhen, ma uran but, ma thavljuven but. Čekor po čekor, utakmica po utakmica, rezultati po rezultati, adava i tano but bitno. Pakjavalen dikhutne, manca sen misafirija, o mal fudbal tikno klubi taro Šuto Orizari Šutka Jek, kote so pakjava kaj ka realizirinen pumare aktivnosti ko avutno periodi, em i mangin lengiri te khuven ki Avgo liga ili prva liga ko fudbali, pakjava kaj ka ispolninen ola želbe. Dži dikhibe, dikhen, te ponodori bijandipe ki Makedonijakiri radio televizija.